Tony Kana. Jail to jail no. Jail standard do asu khameleng ya. Kaya about 35 months jano kui to ni mane abla belagen tek to mangkang. Ngasa nang side ban je recently sin bokong tei nai rok choba khlainai sin osar chong borok agreement khlaiman inle nangabuna mane chare chaja khana chaja gya bkharok boba haini ni nangabrok ang manja ang paper nugja ang siu agreement nang mani haipono abno tia mungse comment thegla jabu kam ni himba tam agreement khai kya ta upnang siak Or no khobo ni no khodi khobja agreement jago anga bo sia sia mano initial ang sahorja is process oli tong ene satta kesa je tabok no bel di mane sab suba khana ani nok di borok ti ani well wishes ro ani be belaken thang pelai sok like and abone be belaken hambaya tai usuk bisiniya gulo tini nang along ni non nongkhor ka bakari kha ngai tabu nang nongkhor mane ya gulo nini wansuk tamo tamo thinango nang tam khlani ro wansuka abro kisas kui ko tha sara thang ga tini si yogo puja sengan nok di borok be malai grana lang decision na nai nang desa pun decision na hatu anono sanai ngai mane obahai thongrung bodolok bai ba politics bai kereng nang samung tangna ro wansuk dofani phajima politics no khai tongu pia bu huijai politics khayo tabu openly politics khain da khayabo nok ni borok be malai mani ya gulo nang decision na nai gate oba kino paithak message nang lokormo tamri na musung ang agi bo sau jung thanchanga nang nai thanchano kare angkha khleute dofani chin dofani te mungsa lam kare satta kesa paithago je tabok je choba o je tiprasa ba dofan ba samung khai tongnai ba yakti se phainai borong thanile ni tam message tongnai paitha pulla sang borok be malai grana tam nin mang tau phun sia ko busuk joroti tamo agreement to apne sang mungsang message borigla ang mungsa bo sagla sikam borok be malai grana gat tini oro nono lamsona phani rok no bor male tamok kha kaham batong thong ya pana musung ni nang kui ko khan thang ge honestly ang le mulang sai thang si hoisi enang belai begen hambe kaito no hambe bebag no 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 as hambe omsik jora no phai go phaiman lang emotional begen emotional jak sang tini borok ase haksal ni phaijak bongni sinimung ba bongni thikana rok ba hai sungkang ke borok sung udaipur ni sung borkathal ni sung ompini hai mangsin chai tongbayo borok ase kha tongthogo tini nang malani phaijak ga olo korong ni bagai nang tamo boba hai hamjak mung nin thani mo tongnai naidi kubi ko san thangwang mo thawo ang thangmani ya gulowo kubui bain ang samung tangkha even though ang katharleng malia kai jo tumana mo jora review kan ke ang kubui baite kathar begang samung khayani musungo hate dofane bagai monang continue khayani musungo tiaba system nang change lainai sat no bo along go sabai amake huiton jakha ablang musia ang sesnani musung haje ta ba sarkar no bodo to ni khano tapse jarfan nang seme ang sia bodo to bo along ne okhor ka ma hina ang si abo to along ya along haje jengjo sia ni ko abo to kaisa kun kaisa da huiton ni kana bang sia bodo to nga tini ke bo along ni bising te release khai kya quite abo jengjo siu quite subject ni asuk no hambai black thank you